Now you go tell us wetin really happen. Oya, come. So you just talk wetin really happen. Bring your baby come front. Bring your baby come front. So tell us wetin really happen. Just explain for us wetin happen. Wetin happen be say, abeg, I need help because I never see where this kind thing dey happen before. I no commit any crime for Germany. They just come in the midnight around 2 o'clock, just come bother me and my children. Deport us just like that. We no give them any passport. My children, they are aware that they go school, that they go do everything. International thing for there, that they do everything. But I don't know the reason why they do this kind thing to us. The children, wait, madam, the children, no be there you born them? Na there I born them. I born them for Germany. Is it possible say Germany people now go deport their own citizen? I no understand. Me sef, I no understand. I don't know wetin dem want. Where they go Europe? I no carry any children go Europe. I don reach. Na there you born all of them, so. Na there I born all of them. How many years you don dey there? I don spend 14 years, 15 years for Europe. Wetin the people say you do? I no do anything. I no commit any crime. They say because of I no present a Nigeria passport. Okay, I no present Nigeria passport. How come una come take deport me? Deport my children? Just like that. Abeg, una, I wan make una talk for this matter. Una help me. Because all the children now na citizen of Germany now. Yes. So for them to even deport them come here, na im me no understand, because since when they born me reach now, me never hear that kind thing say Germany go use their hand take deport their own citizen. Children wey they born for Germany, na im Germany take use their hand take deport come Nigeria so. And you say when they take do am, na for night they take do am. Na night o, in the night, I follow the drag. They handcuff me, handcuff my hand, handcuff my leg. Even we talk, we no even take anything. No cloth, no money, nothing, nothing. They just come. Okay, make your children speak Germany. You understand? So make e no be say we just dey talk or we just Speak German. Make dem speak German, make dem talk wetin happen. Wanna speak? Wir wollen zurück. Ja, wir wollen zurück. Wir wollen zurück. Go, talk, talk. No, speak the German loud, make we hear. So because we dey record am. Wir wollen zurück. Es macht keinen Bock hier. Polizei hat uns hier gestern Nacht abgeholt. Ja. Wir haben keine Lust. Speak am loud. Speak am, speak your Germany loud. Hier habe ich keine Lust, hier zu Tell am say you no get where to stay. I no get. Wir haben hier nichts zu bleiben. Wir haben hier nichts zu suchen. Tell am say here too hot. I no want am. Hier ist viel zu heiß. Ich will das nicht. So this video now wey I dey do so, I go post am for Twitter, and then I go also share for Insta blog, and then I go share give Nigerian Info. These videos now as I take do am, make dem see, because I know say as we take spread am so on social media, everybody go know wetin happen. The woman talk say she no do anything, she just dey house for night. Na im German police come take carry am with the children, children wey she born for Germany, take pack all of them for midnight, take deport all of them, and you know, I never even see no passport, no nothing. They just deport the children. The children na citizen of Germany because na there they take born all of them. So by right, they are all German citizens. So as they come take deport them also, I just wan post am make everybody see, make the whole world see o, wetin dey happen o, because me never hear this kind one before o. Make dem see talk their name, make dem see know. I don't know. My name is Joy Mobon. Joy Mobon. I stay in Germany. Stop crying. Why are you crying? Karlsruhe. In Königsberg. Make una dey see o. Where you stay for Germany, madam? I dey for Karlsruhe. I dey for Karlsruhe. Na Karlsruhe I dey. Na there I go. I dey stay for Königsberg. I no know wetin I do there. They just carry me and my children now throw away for Lagos. I no even get house, no place, nowhere to stay. Abeg, I need help. I need help because I cannot stay. See all their body, all their hand don swell up finish. All their body don swell up. See all their hand. Na mosquito do am so. Yes, all of them don swell up. No, this is, I never, no, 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 I never. They are not used to this Nigeria country. Vex dey catch me now. Make the whole world come see o. Make una come see, make una dey hear how Germany people take deport their own citizen comot for their country for midnight. E never happen o. Children wey dem born for Germany. Children wey dem born for Germany, wey never come Nigeria before, e just wake up one night and they go do the ready for midnight o. Our useless Nigerian immigration wey dey airport, wey suppose even see. Handcuff me, handcuff my leg, handcuff my hand. Madam, when you reach Nigeria, wetin our immigration talk? Wetin dem tell una? I tell immigration say, abeg, dem fit give me any reason why dem take deport me. Why would they accept me? What have I done? What about my children career? Dem Nigeria immigration, dem say that one no be their problem. Say no concern dem. Madam, make dem find where you wan go. I say, where I wan make I go? I stay for there, nobody dey, don dark. So in other words, Nigeria immigration, they collect una without any paper. Without any paper. Without any paper. Dem even dey ask me say, where, madam, where is your passport? I say, I don't have any passport. One dey ask me say, hey, which one do you use to come? I say, I don't give any passport. I don't know what is going on. But why do you people receive me? Eh? Because they no even suppose fair receive you, because Germany no fit just deport you with the children wey they born for Germany, deport you come airport. Our Nigeria immigration wey suppose even go find out why they deport you with the children wey be citizen of Nigeria, they say e no concern them. So make the whole world dey see. Since day before yesterday, we enter this Lagos. My children did not eat anything. They were complaining about stomach pain. I don't know what to do. I'm so frustrated. So I need help because No, no wahala. Help, no. Help go come. Because as we don take the video now, no worry. As we don take the video now, we dey post am. See where this family come dey so. Na Jakande we dey so. Here na Jakande, Jakande. Here na road for Jakande. The woman wey I dey video so, the woman wey I dey video so with her children, talk say Germany people come deport her for middle of the night with the children wey they born for Germany, wey be citizens of Germany. I never hear am before for my whole life. Say where they take born children, country wey they take born them, they go come deport them. These children wey you see so no be Nigerians o. These children na Germany citizen o. Na im be these children wey you see, because they born the three of them for Germany. Even the picture wey they even take snap for their school, everybody dey even dey find them for that side. So this one dey illegal. People don even dey call for that side, but I still wan come post am for social media. Make the German authority, make they take note. The people wey do this kind wickedness, wey go deport their own citizen come here, make dem know how they go take do them. Maybe they go go sack them, but make they still come explain to us how German people go take deport children wey they born for Germany, wey never come Nigeria before. Make they still come explain give us, because we no understand this kind level. You no go just dey deport people because say they be black. The children na German children, na there they take born all.